rida ngka ilay kapiya, ya Rabbal Alamin. Baloy angka so manga kobor iran a pd ko sorga, sorga ka, ya Allah. Pakalidasan ka siran ko maito mala a kasiksaan ko dalm a pakoboran, ya Allah. Liwanagi ngka kiran rkami so manga kobor iran, ya Allah. Sampay ngka kiran rkami so manga panalansalam ami, ya Allah. O kapapantagi a pphamakisiksa ka siran, pakiangkatn ka nan, ya Rabbal Alamin. Aya sampiin ka on na so rila ka, maap ka, nago so manga maap ka kiran, ya Rabbal Alamin. Mabaloy so manga kobor iran a pd ko sorga, sorga ka, ya Allah. So pman so manga bibiyag on, mapapadalm siran pn ko doniya, ya Allah. Ilay angka siran rkami sa kailay a limo, kailay a galaw, kailay a kapiya, ya Allah. Pakipokasan ka kiran rkami so maito mala a awid a akal a mapapadalm kiran, ya Allah, ko kawiyawiyan sa diyangkaini a doniya, ya Allah. Solban ka rkami so maito mala a awid a akal a ipag-examine ka rkami, ya Allah. Da a pakasold on inonta ska bo, ya Rabbal Alamin. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا وإيمانا كاملا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا ويقينا صادقا ويقينا صادقا ورزقا حلالا طيبا كثيرا مباركا يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أرض فلبين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أرض فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أرض العراق. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أرض بورما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في أرض فلبين. اللهم تقبل منا دعاءنا. اللهم أهلك الكفرة والمشركين واليهوديين والنصرانيين وإسرائيليين وجيوش الإسرائيليين أعداءك أعداء الدين، وزلزل أقدامهم ولا ترفع لهم راية ودمرهم تدميرا. صلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب